Hubo un ángel que no cayó por orgullo, sino por misericordia. No desafió a Dios con odio, sino con amor. Su nombre fue borrado del cielo, pero su destino aún sostiene a las almas que cruzan la eternidad. Hoy vas a conocer la historia que casi nadie se atreve a contar. Si te gustan estos misterios que estremecen el alma, deja tu like, suscríbete y activa la campana para no perderte ninguna historia más. El cielo acababa de cerrarse sobre sí mismo. El abismo todavía vibraba con el eco de la caída cuando los demás ángeles retrocedieron al unísono, como si una sola voluntad los atravesara. Nadie miró atrás. Nadie dudó. El decreto había sido pronunciado y la luz había obedecido. Todos, excepto uno. No se movió cuando el resplandor comenzó a sellar la herida abierta entre los mundos. Permaneció al borde del resplandor, con las alas aún extendidas, temblando no por miedo, sino por una grieta que algo había abierto dentro de él. Desde lo alto observó cómo la oscuridad engullía a quien antes había sido luz. No veía al enemigo. Veía al que una vez cantó junto a él. Las voces celestes celebraban la pureza restaurada. El orden había sido defendido. La justicia, cumplida. Pero dentro de ese ángel no había victoria, sino un silencio pesado, casi doloroso. Su mirada descendió una vez más hacia la hondura insondable donde ardía una antigua estrella caída. Allí, donde todo parecía perdido, algo aún se movía. Un destello débil. Un residuo de lo que fue. Su corazón ardió con una pregunta que ningún ángel debía formularse. ¿Y si aún quedaba algo que salvar? No era lealtad lo que lo detenía. No era traición. Era una compasión desnuda, peligrosa, que no pedía permiso. Sabía que la sentencia era irrevocable. Sabía que la luz no se equivoca. Y, aún así, su espíritu se resistía a aceptar que el amor pudiera extinguirse sin luchar. Sus alas comenzaron a inclinarse imperceptiblemente hacia el borde del vacío. Un solo paso. Nada más. Pero en los reinos eternos, un paso puede ser una eternidad. Detrás de él, los cielos se cerraban con solemnidad. Delante, el abismo ardía con un resplandor roto. Entre ambos, su voluntad oscilaba como una llama expuesta al viento de dos mundos. No deseaba desafiar al trono. No deseaba justificar la rebelión. Solo quería creer que incluso en la ruina más profunda aún podía existir un atisbo de retorno. Que la caída no tenía por qué ser la última palabra. El resplandor del cielo vaciló a su alrededor, como si la misma eternidad percibiera su duda. El resto de los ejércitos ya se había retirado, sellándose en filas perfectas. Él quedaba solo en el umbral, suspendido entre la obediencia y la compasión. Y entonces, por primera vez desde que fue creado, un ángel no supo cuál de las dos luces debía seguir. No descendió aún. No habló. No gritó. Solo dudó. Y en esa duda, pequeña como un suspiro, comenzó una historia que ninguno de los cielos olvidaría jamás. El recuerdo descendió sobre él como una luz antigua que ardía sin quemar. Antes de la caída, antes del abismo, antes del silencio, hubo armonía. Lo vio con una claridad insoportable, el vasto firmamento aún sin grietas, los ríos de luz fluyendo sin resistencia, y en medio de todo, aquel que ahora ardía en ruina. Lucifer no era entonces sombra ni condena. Era fulgor vivo. Su presencia elevaba los cantos, ordenaba las corrientes de fuego, despertaba resonancias que hacían vibrar incluso los pilares del cielo. Lo vio de nuevo, de pie entre los coros, con las alas abiertas como dos soles blancos. La música nacía donde él respiraba. No dominaba por fuerza, sino por belleza. No imponía su lugar, el cielo mismo parecía ofrecérselo. La luz se ordenaba a su alrededor como si lo reconociera. Y él, el ángel que ahora dudaba, estaba allí también. Cantó junto a él. Voló a su lado. Compartieron la corriente eterna donde no existía el tiempo. No había jerarquías pesadas, no había temor. Solo plenitud. Ese recuerdo ahora pesaba como una herida abierta. Porque no podía reconciliar aquella imagen de gloria con el ser que ardía ahora en la hondura.
No podía unir al portador de la música con el príncipe del abismo. Y esa fractura lo desgarraba por dentro. La voz del cielo había decretado que todo estaba consumado. Que la sentencia era final. Que no había retorno. Pero su memoria se rebelaba en silencio contra ese cierre absoluto. ¿Cómo podía morir del todo algo que una vez fue tan lleno de luz? Miró de nuevo hacia la profundidad. El resplandor roto aún palpitaba débil, como un corazón que se niega a rendirse. No era esperanza. No era desafío. Era una persistencia inquietante. Y entonces la pregunta nació completa dentro de él, ya no como un pensamiento confuso, sino como una verdad peligrosa. ¿Puede la misericordia perder su sentido solo porque la culpa sea inmensa? Sabía que la justicia no se equivoca. Sabía que el orgullo había incendiado la caída. Sabía que la sentencia no era capricho, sino equilibrio. Pero también sabía que la condena no borraba el pasado. No borraba los cantos. No borraba la hermandad. No borraba aquello que fue creado con propósito. El cielo cantaba victoria a sus espaldas. Delante, la nada consumía lo que quedaba de una antigua estrella. Y entre ambos, su corazón se partía en dos fuerzas irreconciliables. Ya no se preguntaba si Lucifer merecía ser salvado. Se preguntaba si la misericordia podía existir solo mientras no costara nada. Sus alas temblaron apenas. Y por primera vez comprendió que recordar también puede ser una forma de caer. La decisión no nació en un instante. Fue el resultado de un latido prolongado, un pulso interior que insistía incluso cuando el cielo intentaba sofocarlo. Pero al final, todo se redujo a un gesto mínimo, un paso. Apenas avanzó un pie hacia el borde del abismo, el firmamento entero reaccionó. La luz que lo envolvía vaciló, como si retrocediera ante él. El aire sagrado, siempre sereno, se tensó hasta volverse filo. Los himnos que los ejércitos celestiales entonaban comenzaron a descoordinarse, perdiendo la unidad perfecta que los definía. Era como si el propio cielo inhalara, sorprendido, incapaz de comprender lo que veía. Una sola duda había nacido en su interior, y el reino entero la sintió. Los ángeles más cercanos giraron sus rostros, sus ojos ardiendo de desconcierto. No era horror, ni odio. Era miedo. Un temor profundo, primitivo, como si en ese leve movimiento vislumbraran el nacimiento de algo imposible, la compasión desobediente. Uno de los guerreros celestes, radiante como metal fundido, extendió un ala crispada. No atacó. No avanzó. Solo pronunció un nombre olvidado por el viento, cargado de advertencia. Pero él no respondió. Porque no tenía respuesta. Aquella inclinación hacia el vacío no era rebeldía, pero tampoco obediencia. Era el resultado inevitable de ver caer a un hermano y sentir que el silencio no era suficiente. El corazón, más que la razón, lo había empujado. Y ahora el mismo cielo parecía debatirse entre alcanzarlo o dejarlo cruzar un umbral prohibido. A sus pies, el abismo exhalaba oscuridad ardiente. No prometía redención. No ofrecía camino. Solo reclamaba lo que ya había tomado. Sin embargo, algo en esa oscuridad lo llamaba, no con voces, sino con el recuerdo persistente de lo que fue. El paso que dio no lo lanzó aún al vacío, pero rompió algo más profundo, el equilibrio perfecto que definía a los hijos de la luz. El cielo lo sintió como una grieta, como una amenaza, como el inicio de un peligro mayor que la rebelión misma. Porque la rebelión nace del orgullo. Pero lo que había movido a ese ángel nacía del amor. Y en los reinos eternos, el amor mal dirigido podía ser más devastador que cualquier espada. Mientras el resplandor temblaba a su alrededor, él permaneció en el umbral, con un pie en la luz y el otro apuntando hacia la perdición. El silencio se volvió total, expectante. El cielo aguardaba a que retrocediera. Pero él no retrocedió. Porque una vez que la compasión había alzado su voz, no había forma de volver a callarla. El cielo no descendió con trueno, sino con una luz que partió la oscuridad como si ésta fuese tela frágil. Desde lo alto, una columna de resplandor atravesó el vacío con una precisión absoluta. No era fuego. No era relámpago. Era algo más antiguo,
más puro, más implacable. Donde tocaba, la sombra se deshacía sin resistencia, como si jamás hubiera tenido derecho a existir. Los ecos del abismo huyeron. Incluso el silencio se quebró. Él cayó de rodillas. No por el peso del poder, sino por el peso de la verdad que descendía con él. Sus alas se aferraron al aire, rígidas, incapaces de moverse. La luz lo atravesaba sin quemarlo, pero lo desnudaba por dentro. Cada intención, cada recuerdo, cada duda quedaba expuesta como cristal. Entonces la voz habló. No venía de un punto. No resonaba en una dirección. Existía en todo. En lo alto, en lo profundo, dentro de él mismo. Y no traía furia, traía algo peor, decepción. La misericordia sin obediencia no es amor, dijo. Es rebelión vestida de bondad. Las palabras no fueron grito. Fueron sentencia. El ángel inclinó el rostro, y por primera vez sus lágrimas no fueron de luz perfecta, sino de una claridad quebrada. Su corazón ardía entre dos verdades imposibles de conciliar. No había querido desafiar. No había querido oponerse. Solo había querido sostener un resto de aquello que una vez fue sagrado. Yo solo quería, intentó decir. Pero la voz lo atravesó de nuevo, no con castigo, sino con comprensión severa. Quisiste decidir lo que no te ha sido dado decidir. El resplandor creció alrededor de él. Los ejércitos celestes permanecían inmóviles, sin atreverse a interceder. Ni siquiera los más altos se movían. Porque entendían que aquello no era una batalla. Era un juicio. El ángel de la compasión alzó sus ojos hacia el trono invisible detrás de la luz. No había desafío en su mirada. Solo una tristeza incurable. Si amar es mi culpa, susurró, entonces que mi amor sea mi castigo. La luz vibró, como si el cielo mismo contuviera un aliento. No hubo respuesta inmediata. Solo un pulso infinito que parecía medir el peso exacto de su decisión. Entonces ocurrió. No fue lanzado como los caídos. No fue destruido como los rebeldes. Algo más profundo, más cruel en su sutileza, se ejecutó sobre él. Su armadura se resquebrajó como vidrio antiguo. Las líneas de fuego que la sostenían se apagaron una a una. Sus alas comenzaron a perder su blancura absoluta, como si la luz se retirara lentamente, no por castigo violento, sino por decreto irreversible. El cielo no lo rechazaba, pero tampoco lo aceptaba ya. Quedó suspendido en mitad del resplandor, sin caer, sin ascender, sin pertenecer. La voz habló por última vez, ya no como juez, sino como ley. Nadie que toque el límite entre justicia y misericordia permanece intacto. Y cuando la luz se retiró, él seguía allí. Solo. Entre dos eternidades que ya no le pertenecían. No hubo grito. No hubo expulsión. No hubo abismo reclamando su nombre. El castigo fue más silencioso. La luz que aún no envolvía comenzó a apagarse desde adentro. No de golpe, sino como una estrella que pierde memoria de su propio fuego. Sus alas, antes vastas y absolutas, perdieron su fulgor inmaculado. El blanco eterno se volvió plata cansada, luego un dorado pálido, casi triste. Cada pluma parecía desprenderse no del cuerpo, sino del propósito. Su armadura, forjada en los días donde el tiempo aún no existía, crujió como un eco antiguo. No se partió con violencia. Se agrietó como lo hace la fe cuando comprende que algo ya no puede volver a ser como antes. Y entonces comprendió. No caería como los rebeldes. No volvería como los fieles. El cielo se cerró por encima de él sin cerrarle el paso del todo. El abismo ardía debajo sin reclamarlo. Quedó suspendido en una frontera que no figuraba en ningún mapa eterno, un lugar donde no existen los himnos, pero tampoco los lamentos absolutos. No era destierro. No era hogar. Era el espacio entre ambos. Allí donde no se asciende. Allí donde no se cae. Allí donde solo permanecen quienes han amado más allá del límite permitido. El nuevo reino en el que despertó no tenía bordes ni horizonte. Tampoco tenía cielo. La luz no provenía de ningún origen y, aún así, nunca terminaba de nacer.
Era un resplandor detenido, como un amanecer congelado justo antes de volverse día. Allí, el tiempo no avanzaba ni retrocedía, simplemente existía sin intención, sin destino. El ángel abrió los ojos y comprendió que estaba solo. No escuchaba los coros. No sentía la presencia del trono. No percibía la caída infinita del abismo. Todo era quietud suspendida, una calma tan vasta que casi amenazaba con devorarlo. Miró sus manos, y el brillo que siempre había emanado de ellas se había reducido a un tenue resplandor ámbar, como brasas apagándose lentamente. Intentó pronunciar su nombre. Nada respondió. Ni el eco. Los nombres en el cielo son más que sonido, son esencia, lugar, llamado. Pero ahora, al intentar recordarlo, encontró solo un vacío suave, como si alguien hubiese pasado un dedo divino por la superficie de su existencia para borrar una letra, luego otra, hasta no dejar ninguna. La memoria del cielo se había cerrado sobre él sin conservar ni un susurro. No pertenecía ya a ninguna historia. Y sin embargo, mientras caminaba sobre aquel suelo que no era suelo, comenzó a percibir algo, murmullos. No eran voces celestes ni lamentos infernales. Eran susurros humanos, debilísimos al principio, como plegarias olvidadas que buscan dónde caer. Delante de él, un tenue velo se abrió en forma de neblina dorada. De ella emergieron figuras difusas, luminosas y frágiles como hojas flotando en corriente mansa. No tenían alas. No tenían rumbo. Eran almas recién desprendidas del mundo de los vivos, con más miedo que forma. Al verlas, algo en su interior ardió otra vez, no como rebelión, ni como culpa, sino como un llamado que nunca antes había sentido. Las almas lo miraban sin entender, pero se acercaban a él del mismo modo en que una llama se acerca al calor. No necesitaban conocer su nombre para reconocer lo que quedaba en él. Compasión. En esa frontera eterna donde nada crecía, su propósito comenzó a formarse. No como mandato del cielo, sino como eco de aquello que lo había condenado. Se inclinó frente a la primera de ellas, una luz temblorosa que parecía pedir permiso hasta para existir. Y, con una voz que ya no pertenecía a ningún coro, susurró. No temas. No estás perdida. En ese instante, el reino sin tiempo pareció respirar por primera vez. El ángel, sin nombre, sin lugar, encontró su destino entre aquellos que vagaban sin guía. Y el vacío entre los mundos, silencioso y olvidado, se convirtió en un refugio para todos los que no sabían a dónde ir. Con el paso de aquello que no podía llamarse tiempo, la frontera comenzó a definirse. Ante él surgió un cauce de luz tenue, un río inmóvil que no fluía y, sin embargo, separaba. A un lado quedaban los últimos restos del mundo vivo, memorias, nombres, despedidas inconclusas. Al otro, un resplandor distante que no prometía castigo ni recompensa, solo destino. Entre ambos, el silencio cargado de decisiones que ya no podían deshacerse. Y él permanecía allí. No como guardián impuesto. No como juez designado. Permanecía porque su espíritu no sabía hacer otra cosa que esperar a los que no sabían hacia dónde partir. Las almas llegaban una a una. Algunas temblaban como luces heridas. Otras avanzaban con una serenidad triste, como quien ha aceptado el peso completo de su historia. Algunas se aferraban al borde de la vida con una fuerza desesperada, como si aún pudieran volver. Él las recibía a todas del mismo modo, sin palabras duras, sin balanzas, sin decretos. Solo con presencia. No extendía espadas. No alzaba sellos. No preguntaba por culpas ni virtudes. Sus alas, ahora bañadas por una claridad crepuscular, se abrían apenas lo suficiente para envolver sin aprisionar. Su mirada no atravesaba, acogía. Y en ese gesto silencioso, las almas comprendían. Comprendían que la vida había terminado. Comprendían que aún eran vistas. Comprendían que el final no tenía por qué ser miedo. A veces avanzaban sin mirarlo. A veces se detenían, como si algo en su silencio les permitiera llorar por última vez. A veces se atrevían a alargar una mano de luz temblorosa buscando apoyo. Él nunca negaba ese toque. No ofrecía absolución. No ofrecía condena.
solo ofrecía tránsito. Porque había aprendido, en su propio destierro, que incluso la marcha hacia lo eterno necesitaba ternura. Del lado oscuro del río, las sombras aguardaban sin prisa. Del lado luminoso, la claridad esperaba sin urgencia. Y en medio, él mantenía el equilibrio que una vez rompió. Raro destino el suyo. No alzarse en la gloria. No arder en la ruina. Sino permanecer en la grieta. Algunos lo llamaban custodio sin saber por qué. Otros lo llamaban sombra buena. La mayoría nunca le dio nombre. No lo necesitaban. Porque no era su identidad lo que salvaba del pánico, sino la forma en que su silencio pesaba menos que la soledad. Y así, sin trono, sin canto, sin memoria en los cielos, el ángel condenado por su misericordia se convirtió en el último rostro que muchos veían antes de cruzar el umbral definitivo. No los juzgaba. Los acompañaba. Un día, si es que ese concepto aún tenía sentido allí, el aire cambió. No fue una alteración brusca, sino un estremecimiento profundo, como si la frontera entre mundos recordara de pronto que no estaba hecha para permanecer quieta. El río de luz tembló. Las almas se detuvieron, inquietas. Y entonces, desde lo alto, descendió un resplandor demasiado puro para pertenecer al tránsito de los mortales. Él lo reconoció incluso antes de verlo. Las alas que cortaban el firmamento, la armadura que ardía como metal recién forjado, la autoridad que se sentía no por imposición, sino por verdad, Michael, el guardián de las huestes, el escudo de la creación. El que nunca duda porque su deber jamás se ha fracturado. El ángel desterrado lo observó sin levantarse. No por orgullo, sino porque ya no sabía si tenía el derecho de hacerlo. Su luz, tenue y crepuscular, contrastaba con el fulgor del recién llegado. Michael se detuvo frente a él. Durante un largo instante, ninguno habló. Las almas esperaron en silencio, como si intuyeran la importancia de aquel encuentro. Entonces, el arcángel habló con una voz que no traía juicio ni reproche, sino un peso antiguo de hermandad quebrada. Jere, aún recuerdas cómo se siente la luz, incluso aquí. El nombre, perdido para el cielo, lo golpeó como una memoria resucitada. Nadie lo había pronunciado desde su caída silenciosa. Nadie lo había osado. Jere bajó la mirada. Creí que había dejado de existir para todos ustedes. Michael dio un paso más, y su presencia, lejos de imponerse, pareció suavizarse para no herir. El cielo no te ha olvidado, dijo. Aun cuando fuiste apartado, sigues siendo uno de nosotros. Jere sintió que algo dentro de su pecho se quebraba de nuevo, pero esta vez de un modo distinto. No era culpa. No era condena. Era una chispa de alivio que no sabía si podía permitirse. No vine a devolverte lo perdido, continuó Michael. Ese camino ya no existe. Pero vine a recordarte que la luz que aún conservas no es un error ni un castigo. Es aquello que fuiste creado para dar. Jere alzó lentamente la vista, encontrándose con los ojos del guerrero. Allí no había dureza, ni triunfo, ni carga de autoridad. Solo comprensión sincera y un respeto que sobrevivía a la distancia entre ellos. Hiciste lo que ninguno de nosotros habría hecho, dijo Michael, con una gravedad casi reverente. Y aunque tu acción te apartó del cielo, también reveló algo que incluso nosotros habíamos olvidado. ¿Qué? Preguntó Jere en un susurro. Michael inclinó la cabeza. Que la compasión también es una forma de valentía. El viento inmóvil de la frontera pareció respirar, y por un momento, incluso las almas en tránsito se iluminaron con suavidad. Michael extendió una mano, no para levantarlo, sino para afirmar su existencia. No estás perdido, Jeremiel. No mientras sigas cuidando a quienes no tienen quien los reciba. Jere cerró los ojos, y una lágrima, no de luz perfecta, sino de un dorado humilde, cayó en silencio. Por primera vez desde su exilio, no se sintió invisible. Por primera vez, supo que incluso lejos del cielo, aún era amado. El recuerdo de aquel día nunca se apagó en él. Aún podía sentir el peso de la distancia infinita que había recorrido cuando, por primera y única vez desde la rebelión, se atrevió a cruzar el umbral que separa a los creados del Creador.
No lo hizo con alas extendidas ni con gloria intacta. Avanzó con pasos contenidos, como quien camina sobre una herida abierta del universo. El trono no se alzaba como una forma, sino como una presencia tan vasta que anulaba toda medida. La luz no descendía, existía. Allí no había dirección, solo eternidad concentrada. Jeremiel cayó de rodillas antes de ser llamado. El silencio era tan absoluto que fracturaba el pensamiento. Los serafines guardaban sus alas. Los coros habían cesado. El cielo entero parecía contener la respiración. Su voz surgió pequeña, frágil, pero no tembló. ¿No hubo, de verdad, otro camino? Las palabras eran simples. Pero cargaban el peso de mundos, de caídas, de una hermandad rota para siempre. No defendía la rebelión. No negaba la culpa. Solo preguntaba por la posibilidad que nunca llegó a existir. La luz del trono pulsó una sola vez. No como ira. No como amenaza. Sino como tristeza. La misericordia es un don, respondió la voz, y cada sílaba hacía estremecer los cimientos del ser. Pero incluso el don debe obedecer a mi voluntad. Jeremiel apretó las manos contra el suelo de gloria. Sentía que su pecho se partía entre dos leyes imposibles de unir, amar sin medida y obedecer sin fisuras. Yo vi su caída, susurró. Vi lo que quedó de él cuando la luz lo abandonó. Y aún así, todavía sentí amor. ¿Eso también fue error? El resplandor del trono se volvió más profundo, como si el propio cielo inclinara la cabeza. El amor nunca es error, dijo la voz. Pero el amor que intenta ocupar mi lugar se convierte en peso, no en salvación. Jeremiel cerró los ojos. Entonces, ¿ni siquiera el amor puede cambiar lo irreversible? Hubo una pausa que pareció durar más que los siglos. El amor puede sostenerlo todo, respondió finalmente la voz. Pero no todo puede ser deshecho sin perder el equilibrio de lo que existe. Sus alas temblaron. No por miedo. Por comprensión. ¿Y aquellos que aún aman a quien ha sido condenado? Preguntó, sabiendo ya la respuesta. Quedan expuestos a caer junto a aquello que se resisten a soltar. Las palabras descendieron sin dureza, pero con una verdad imposible de esquivar. Jeremiel inclinó el rostro hasta tocar el suelo de luz. En ese instante comprendió que el amor puede ser un don. Y también una herida que no sana jamás. Se levantó sin alzar la mirada. No hubo destierro aquel día. No hubo castigo nuevo. Pero cuando se retiró, algo en el cielo había cambiado para siempre. Por primera vez, la obediencia había sido atravesada por una pregunta que nunca volvería a desaparecer. Y mientras se alejaba, llevando en silencio la carga de su compasión, una lágrima de luz descendió desde lo alto y se perdió en la eternidad. Nadie supo si fue de Jeremiel. O del propio Creador. Jeremiel se apartó del trono con pasos lentos, cada uno resonando como un latido contenido. El cielo volvió a abrirse ante él con su esplendor intacto, pero para sus ojos ya no era el mismo lugar. Las columnas de luz, los mares suspendidos, los coros inmóviles, todo seguía allí, glorioso y eterno, pero él había cambiado. Y al cambiar él, la perfección también parecía, por primera vez, incompleta. Los ángeles no lo detuvieron ni lo siguieron. Lo observaban en silencio, con una mezcla de respeto y temor, como si su sola existencia recordara un secreto que preferían no enfrentar, que incluso en la morada de lo incontaminado, el amor podía herir. Mientras avanzaba hacia los límites del paraíso, Jeremiel sintió el peso de lo que había elegido. No era castigo, pero tampoco libertad. No era ser exiliado, pero tampoco ser recibido. Era una grieta, un espacio donde la misericordia y la obediencia se habían enfrentado sin vencedor. Su corazón llevaba las dos voces que lo habían marcado, el grito desgarrado de la caída de su hermano, y la respuesta solemne del Creador. Ambas lo acompañarían para siempre. Al alcanzar el borde entre luz y vacío, se detuvo. Por un instante, dejó que la brisa eterna acariciara sus alas, ahora teñidas de un crepúsculo perpetuo. Ni blancas como la gloria, ni negras como la rebelión. Eran alas que narraban una historia que no debía contarse, un error que no era error,
una compasión que había costado demasiado. No fui héroe, pensó sin palabras. Tampoco traidor. Solo alguien que amó en un momento en que amar cambiaba el destino. Y comprendió que eso, precisamente eso, había sido su ruptura. El cielo exigía perfección. La compasión exigía dolor. Entre ambas, él había sido desgarrado. Cuando descendió hacia la frontera donde las almas esperaban, la luz del paraíso no lo rechazó ni lo reclamó. Simplemente lo dejó pasar. Era un movimiento silencioso, como si el universo reconociera que no había un lugar exacto para alguien como él. Una vez más, el cauce de luz se abrió ante sus pies. Las almas, indefensas, avanzaban en su dirección, buscándolo sin saber su nombre. Y Jeremiel, aún con el corazón marcado, extendió las manos para recibirlas. Porque aunque la compasión lo había herido, también le daba propósito. A partir de ese día, su figura se convirtió en un susurro entre los mundos. No un mito de gloria ni un ejemplo de caída, sino un recordatorio de que hay amores que no sanan, pero aún así sostienen. Que hay decisiones que no rompen el cosmos, pero sí el alma. Que incluso un ángel puede llorar sin perder su luz. Las almas lo llamaban de muchas formas. El cielo, de ninguna. Pero en lo profundo del tránsito eterno, él se convirtió en algo más verdadero que ambos títulos. La prueba de que incluso en la perfección, amar tiene un precio.